Yes, I, I just led a team of uh, members of uh, parliament to come and give solidarity to our colleague, a member of parliament for Lumezi, Honorable Munia Zulu, who's been in detention since yesterday. As you may be aware, there was an attempt by the police to abduct Honorable Munia Zulu from our parliament grounds. And uh, after it failed, uh, we had agreed with the police that for purposes of good order, whenever they would want a member of parliament, they could simply go through the management of parliament and members will be presented. And true to our word, yesterday Honorable Munia Zulu was presented to the police, after which they decided to uh, detain him. He's been charged with um, a bondable offense of sedition and he has met all bond conditions. What was expected was that uh, he was going to be released on bond as early as yesterday. But up to now, the police are referring to some authority which is not part of the procedure. They are saying they're waiting for somebody else to comment, even when the law is very clear. So we wish to uh, place it on record that we continue to be disappointed with the manner in which Vakateka wesu wa President Hakainde Hichilema is governing this country. Munia Zulu is a citizen, he's a free citizen who can express himself freely. Bamunia nga balanda nga tamusumine ifyo alandile Munia tumene abakuyatalika filya alanda chapwa. It's not necessary ukweba ati lyonse naisaunga ni police state. Sangwi kwa chalo cha nkondo. Eh, so ifile chisika kuli Munia eh, is uh, eh, against his rights. And uh, President uh, Hakainde Hichilema was addressing parliament, uh, addressing the nation through parliament per Friday. In his address, he talked about civility. He talked about coexistence. Ili muletu mwana pano, former member of parliament once forward pano, we are supposed to be in parliament debating the president's speech. Chafina ba MP abati finshi twalambo okulanda kulya ba president batulaile ukuti ubutekeshi bwalaolondoloka but Munia is inside. The people of Lumezi want Munia to come and debate. Okay? So members of parliament said, okay, ichalo chimweni okuti if you alelanda bakateka pali civility and coexistence bufi. But to the moment the president was leaving parliament, he instructed the police to abduct Munia. So the reason why members of parliament are here is to show uh, the, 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 the other citizens abekala chalo okutila ifyo alelanda bakateka pali yadde baishe ku parliament fyachishinka iyo balefuma mu parliament baiwe abantu atika 10 Munia so that Munia can no longer speak to uh, the, the, the people. Now, countrymen and women, I think what is um, uh, very important to note is that we are now in a police state. Ba police nomba efunde kapokola yakuta kuchita ifintu ifili fyonse fyalefwaya kapokola ngachita decide kwati taulenda bwino nangu taulemoneka bwino ufuele skipa ya yellow kukwikata adiso achifwale ya blue So this is not what President Hakainde Hichilema promised. President Hakainde Hichilema promised to govern this country using the rule of law. Ichibipisheko n'aba bomfi babuteko ngo ba secretary general tabomfila bakateka. Ba president gabalanda ati umuntu ngo bamwikata kumufumya within 24 hours. IG wale tabomfila bakateka nangu panono iyo. Ala bachitafe ignore completely kwate balandiyepo nangu fimo iyo. So ukwatisha amaka muri chino chalo pali bonse ni IG. IG nachila bonse abantu babuteko amaka. Pantu if yalanda IG efile chitika. If yalanda bakateka ushewa president awamye bati when somebody is arrested they will be released within 48 hours. Awamye wefyo? Busha IG alomfu efyo? The IG disregards what the president says. Previously, when the president makes a statement, Inspector General of Police and all other uh, defense chiefs would obey what the president says. Because what the president says is policy. It's only in the new Dawn government, and for the first time in the history of this country, that the IG will be the most powerful person in this land. No. If you are under IG, FLH the law says if you are charged with a bondable offense, The police can decide up to this level. The officer in charge will decide to give you bond. But in this particular case, aba nomba tabakwete amaka unless the IG, the IG is the law unto himself. So there's So the Zambian people must be told that we are in a police state and the police now decide how you should walk, how you should talk and what you must do. It's very unfortunate, and Zambians, open your eyes, open your ears and see what is happening to your beloved country. So like I said, I'm here with other leaders from Parliament. Honorable Kampyongo, the PF whip, is here. He may wish to address the people. Thank you so much. We appreciate it. Well, I think the leader of opposition has said much. Where you see us right now, tufwile okuva mu ng'anda amafunde mukulandira kw'abantu tumone ko twalapwisha ensala iyalapona mu kyalo. So uyu mulumendo basungile kuno ni MP nishile wa mu ng'anda amafunde wakwata nepwekala nokwakumusanga chabipile fe baishe mukumutintanisha mu ng'anda amafunde icho chishabala chitikapo po twapokera obuntungwa muno Zambia. So the parliament is the status has been reduced. We have never had a situation where members of parliament have been harassed right in the precincts of parliament. It's a police state. So it's a very unfortunate development. But what is worse is that Munia has been charged with a bondable offense and he should have been released by now. But unfortunately, he's still in custody and no one is explaining why they've kept him in that fashion. So we find ourselves in a very difficult situation. Ifwe tuli bashite ba mung'anda amafunde ino nshita fino tulelanda abanenso bali mung'anda amafunde tufule okulandira kwa bantu insala ilepona efintu tufule okulalandapo ifintu ifimitengo abantu balefula okubika ekyakulya pa table elo nomba tulebuteuka fe mumapolisi mapolisi bantu na bapolisi bene ensala nabaikwata. Today, Chapamo, there's no one who's spared. Maybe it's only the Inspector General who is eating properly and he doesn't know what people are going through. So we ask you, Bwana Inspector General, to do the right thing. Let the young man get out of there and take him to court. That's all. That's all. He hasn't killed a person. I mean, what he has done is bondable. So let's not start. In fact, you are just making the president look like he is not a commander in chief. Because what he says is supposed to be an instruction to you as Inspector General. You are saying something on Friday. Today you have started. He is asking us to work with him. How are we going to work with him if you people are harassing us? Maybe you don't understand the role we play as members of parliament and why the president is able to even come and engage us one on one, asking that we work together. How do we work together? We shall tell him that your men are really frustrating your efforts. That's if it's genuine. Anyway, we may be saying he's saying maybe he goes to issue other instructions which we don't know. So it's very unfortunate, and we find it difficult to believe that speech he was giving on Friday. So we stand with our young man, Munia Zulu, as brave as he is. We have seen him, he's in good spirits as usual, but it's important that the right thing is done. Thank you. Thank you. Yeah, so like, as I invite Comrade Kafwaya Mutoto to speak, take note of one thing Honorable Whip has said, which is very important. You were seeing the president engaging each one of us individually and severally after he addressed the nation. He was saying, "Can we work together?" The question that we have for His Excellency the President, with what is happening now, is he sure there is an enabling environment for us to be able to engage government and the opposition with civility? No. What will we be doing engaging on the side when Munia is rotting in prison? Zumani Zimba is rotting somewhere. All our members are all over police cells everywhere. So, Mr. President, if indeed you mean what you say by saying "Let's work together," let's start by creating an environment where we can coexist. Not what we are getting now. Honorable Kafwaya, please speak to the people. Thank you so much, Leader of Opposition. Thank Thank you, mukwai. Mukwai, ifilecitika mu chalo chesu icha Zambia fyakutila nga niwebo UPND nangu waba panole kuti wapoka 6.4 million kwachi, nga niwebo mumbipiri waba panole teti uimone. So ine eco ndelomba, eco ndomba lyonse mulinganya mu chalo. Efilecitikila ba UPND efifule filecitikila na bonse pantu chino echalo te cha UPND, chino echalo cha bena Zambia. Muniya Zulu nakwata ensambu ishakulanda pafyo womfwile. Ninshi tuleke nga wamfwe chintu kwikala fye? So bakateka, tulelomba nga twamfwe chintu lekeni twebe chalo pakuti chalo chaishiba. Abantu abesa mukutweba ifintu bengi nga ngufwile chabufi kwisakana fyati abo bakafwa abalimi bepa ichishinka nichi parliament tatwachite dissolve, tuleisa mukwisula third session nokupwa chapwa. Umulandu wakulashana wapene. Okay, umulandu opo uli twasumina namumwikata namumupela nomulandu, ichileshupa okumufumya ni chinshi? Ni chinshi? Uko ndiye kukamba. Bushe muniya Zulu pantu fye bulya bushiku mwali mwikete na bulya bushiku mwamwikata ninshi tapali noko tabamupingulapo na kukoti, ninshi takwete nsambu? Nsambu nakwata. Ba president nga balelanda pali rule of law, rule of law kukonke funde ukulosha ku muntu onse. Nomba pantu niwebo PF, pantu niwebo independent wa kulumezi uli muchibe chino echalo. Ba president, tuwamisheniko, tuli bana benu bonse, tuwamisheniko chino chalo. Aba bakapokola abalecita ifyo ebalemyumfwisha ensoni. Ilelo mwaisa mukulanda ati yo kuli rule of law pa parliament. Lyali ne bushiku muleti rule of law baikata omuntu pa parliament. Awe, takwaba, takwaba, takwaba. Eico nga mulefwaya abantu batampe ukusumina fyonse ifyo mulanda, ebeni abantu benu balekonka ifunde nga filya fine mulefwaya ifwe tulekonka ifunde. Natotela sana. In fact, imilimo ya bakapokola naishibikwa ati nanomba tulelanda ati abantu baishile. No. Abantu baishile muno chalo mukusenda omukuba gold kupa airport palya nendalama balya abaishile nendalama ishi ndalama mufindeke baisa mukusenda omukuba okwiba omukuba balya. Kapanga wa mafunde ngomwe achalandila kafwanga kwalifye okulanda yo kwalifye alandile tefyo chili eyo mwalabika mu maseozi bakabolala balya. Nanomba lile ku airport uko bakabolala bambi abale fipondo fyalifuma file butuka. Tulefwaya bakapokola mulekonka emilandu iilingile okukonka. Nanomba twafuma ku ng'anda amafunde oku tuleipusha ukutila bushe kwena obuteko bwa mu Zambia muno nti basumina omubomfi ukufuma ku France uko uwaupana n'omwaume munankwe eyo batuletere kuno nga ambassador. Those are the issues we are saying. We as a Christian nation, a sovereign state, are not going to tolerate you government to bring a chap who is very well known homosexual, married to a man, to become our ambassador muno mu Zambia. It won't happen. These are things that we are speaking to. Let the young man come and speak for his people. People have got no fertilizer in Lumezi. People need to have inputs to farm. Mwamusunga mulya bakabolala bepompwe mushibila nsala balya n'amadollars bayakanana bakapokola basusula. So let's focus on what is important. We, who are people's representatives, are going to stand and we are going to put our necks on the chopping board. We have already been threatened. Thank you very much. Yeah, as I invite Honorable Fube, I want all of you to know. why they would want to keep Munia Zulu a little longer in the police cell. There are people who are claiming compensation for being wrongly prosecuted, quote unquote. Baleyaka nama 6.4 million chila muntu abantu bapulile mwifunde bamukaka ikala mwama months balemupela 6.4 million. Bambi abene beka balishwa nababekete muli abduction babapela 500,000 kwacha each. Mulemona uyu balelandapo French ambassador naisa naupo mwaume munanko bamutuma kuno. Nomba mfweni icho Munia takwata mwenso, icho Munia tasunga kebo baletino kuti Munia ngaisa ku parliament ala akesalanda. Mulemona so baleti Munia musungeni pantu ili tulelipila ba UPND kada ama 6.4 million ayakwiba fye mu buteko, ama 500,000 ayakwiba fye mu buteko na baba gold. So Munia musungeni mulya pakuti isalanda. Muleumfwa? So we want you, the Zambian people, to become aware that the levels of corruption under the UPND are unprecedented. Can you imagine we have a Solicitor General approving payments to cadres of up to 500,000 kwacha per person for allegedly being abducted? Yet the same Attorney General was aware of where these people were and that were not abducted. He's approving compensation of up to 6.4 million kwacha per person, even when he knows that these people were properly prosecuted. They were actually not even acquitted. They are just on a nole. Now, because of this high level corruption within the UPND, the corruption that is happening in the mining sector, the corruption in the agriculture sector with the fertilizers, and now under Ministry of Justice, under the compensation fund, they are not comfortable that Munia must come back to the house because they think it will highlight this thing to the Zambian people. So our call is, as many as you are here and beyond, begin to speak to your innocent, for your innocent leaders like Munia Zulu. Munia Zulu is innocent. He is there to serve the interests of the Zambian people. He is inside, he is behind bars because he speaks for you. Somebody is uncomfortable and they don't want him to speak. Now we have another one of our MPs. Niba mulenga fube nabo kabalande bukabaipopolwele. Nemkwande fokulanda kopali abamulanda ba America ba European Union na yambya ama embassies ya mu Zambia ini. Elo besa muno. Mwali mwene twali pabu pali buteko bwa PF. Bale imyo tunwana omulomo bale landa ba PF tabaleteka bwino. Nga chakutira tifile chitika fyonse file chitika mu menso yabo. Ninshi bale bombela pamwe na government ukutira shona ulensambu shabantu. Bantu twapata ba European Union no leo pilo mwame munankwe ubala wa ku France na bena na besa muno. Nga matumu ba America bali kwete omulomo sana. Ba European Union bali kwete sana omulomo. Ba UK bali kwete sana omulomo. Ninshi PF ya lipenshi batifulo. So ninshi bechile mukutitikisha bena Zambia kuma nakapino bubuteko bulipoko bati wisabona ulensambu shabantu. Chimbi acha mule mwana bala ikatila abantu ikatile ikatelefi nsala nayo kula mchalo. So mulandu bamira fye mwilalolesha pansala mule kutukira fye vinenga batu ikatatikire mtu moneko baweka toku nsala kabunga kale yafe pamuno fiwo ile yafe pamuno ayama kabale womfye kuikata ama members of parliament batwale mukuikata obunga mutango wa bunga basalile kwena tumutango wa bunga bwele panshi kebale inanga na makakirete watu bakabwesha mufundo bakabwesha na fiwe ushababu bwesha bupani kwa abantu bakolesa echo ndela ndafye tumane akapina twingilirwa twingilirwa. Nechilengele kuti nenda tinatulingililwa sana. Balebombela pamo na ba European Union, balebombela pamo na ba America, balebombela pamo na ba UK. Pantu aba bonse teti bekale fye zii, elyo icalo nacikasabana umusango cikasabanile. Mukwai batila twamulisango tatukakusala timpeleko na bagodole bena bakose. Banyamfweni ngefyo twachilanda ba MP bonse nabafulwa nokutila tatwaikale mu parliament tulelandila mulyelo muniya na mufyengelesha. Aba ni ba MP bakumufulila ba Gordon Wila aba ba Mike Mufulira nga balandepo mukwai. Thank you, thank you, thank you, thank you very much, Leader of Opposition. What I can say is that ichisitikene lelo nangu kwamba mailolo baishile ikata omunesu mu ya Zulu nachimpakusha sana. Nga mwamfwa omulandu bamupele omulumende okweba ati yala amashiwi yalandile ati ba president baleisa mu kuchita dissolve parliament. So mwe bena Zambia tampeni ukuipekanya kwalabo okuvota. E mulandu bamupela ati yo walefulunganya abantu ati bambi okuipekanya okuvota. Nomba tell me, since when did it become a crime to tell someone that they will be voting? Since when did it become a crime for someone to say prepare anytime balamye batuka bokuvota? Bushe tatwishibe ati tukavota? We even know the day that we are going to vote in 2026 in August. We know. So when someone comes and says chipalile kwati ba president balisa mukuchita dissolve parliament, so banini twambi okuipekanya okuvota, icho chine chapela omulandu. This is very sad. What happened? We have the freedom of expression in this country, enshrined in the constitution. What happened to that freedom of expression? So number two, ikerenga filya mu fyalo fimbi baleikala ifyakobe bati you have the freedom of expression, but you have no freedom after expression. This is what has happened now to our colleague Munia Zulu. After expressing his right according to the constitution, then they have tied him, they have denied him his freedom, which we cannot accept, because this is not about Munia. This is about all of us here. Even us, your members of parliament, we are living in danger. Because from here, they will start following us. So tuimwene kwaba tiyo tiponene pali Munia na ifwe bene anytime mweza mukutupempula ati katwishine milandu ifyo balanda ati mulandu mume nomba te uyu iyo. So we are here to give solidarity, and parliament yalisalike. Today we have started sitting and that quite a business here Makassar. We want to debate the speech the president came to give in parliament. We were preparing to debate the budget, but now they are distracting us from concentrating over very simple issues that they are accusing Munia of committing. This time we are supposed to be paneling the speech that the president made, which we have a lot of doubts and questions about. But we are here being disturbed. But we can assure them that we are not disturbed. From here, we are going back and we have our own time in parliament to speak, to tell you, the people of Zambia, what is contained in that speech and what is expected in the budget that is going to come. So we give solidarity to Munia today because ichili pamnobe Nairobi and we are not going to allow them to play us around like that. Balefwayo kumwikatila mu lubansa lwa parliament pa Friday ichishatala chisitikapo since Zambia yapokele independence mu 1964 tachatala chisitikapo kwebati member of parliament ali mu lubansa lwa parliament batuma bakapona okwisa mwikata. That is why we are not safe. Mwe bantu bakwalesa, anyone can be found in a situation like this and we will all be shocked. So we need to show that we will not be cowed, we will give solidarity and we are focused on our goal. Thank you very much. Katumfwane as I went to call Honorable Pavyuma to come and give us his thoughts. Kwali ripoti yafumine kuli ba American State Department. That report was talking about the abuse of human rights. Arbitrary arrests of the opposition, the reduced the civic space and political space in Zambia. Iyo report yolo yafumine is a very good report that gives a clear account of what is happening in the UPND government. Now that report brings about all the evil within the UPND government and how they are managing our country. What was sad was that it was released silently. We would have been very happy for the American ambassador to speak to that report and launch it. And launch that report. So I want to encourage you, countrymen and women, take time to look for this report that was produced by the U.S. Department on the current state of human rights and human rights abuses in Zambia. What is happening to Munia was actually contained in that report. So there are many other citizens, some of them may not be as well known as Munia Zulu. Abantu besu bali mu cells baisula ama cells ichalo chonse. So my appeal to fellow you PF members, let's take time twambe kulatandala mu ma cells. Kuli abantu besu who are dying silently in these police cells. Yeah. Because this is the police state. Abantu be mafia ngakusonta chiyo ali mpangilo mulandu wa muntu wamwikata. So an appeal to PF members all over the country. Take time to visit your local police to find out how many of our members are rotting in those police cells. Because the police will not stop at anything. They will arrest innocent citizens in the hope that they will obliterate or they obliterate PF as a party. So kanshi mukwai mwebekala chalo bamayona batata chabulanda lelo ngefya chilanda abanandi pano ifi filechitika kutila bamila fye kuli fimo muleke okumona ifyo obunga bulenina tefine kanshi nangu nangula tuletandalila munia mwilala bokula checking pa mutengo wa bunga batule ulenina fye baletilanga bamisunkanya pakuti mwilala muno ifyo mutengo ulenina. So kanshi mwebekala chalo mukwai tulichapamo twalashingulukilako panono tiye mwenefyo lechika kuntanshi ku force headquarters twalabwera tuchili pamo mukwai mkwai.